Swastiastu, pamiarsa sareng sami, kacunduk malih ring channel titiang Cikgu Bali TV. Sané mangkin ngiring mlajah wangun aksara wianjana utawi aksara Bali dasar. Aksara wianjana utawi aksara Bali dasar punika akéhnyané 18. Inggih punika, ngiring mangkin titiang aturang antuk gambar wewangunan aksaranyané. Inggih punika, niki mawasta aksara A. Niki mawasta aksara Na. Aksara kaping tiga nika aksara Ca. Aksara kaping papat nika aksara Ra. Aksara kaping lima aksara Ka. Aksara kaping enem aksara Da. Aksara kaping pitu aksara, napi niki semeton sareng sami? Aksara Tha. Aksara kaping kutus inggih punika aksara Sa. Raris niki mawasta aksara Wa. Niki mawasta aksara, napi niki? Aksara La. Niki mawasta aksara Ma. Niki mawasta aksara Ga. Niki mawasta aksara Ba. Niki mawasta aksara Nga. Niki mawasta aksara Pa. Niki mawasta aksara Ja. Niki mawasta aksara Ya. Aksara kaping 18 inggih punika aksara Nya. Nggih, yéning wacén ka-18 punika antuk wacénan sané lancar, apalan nika, inggih punika A, Na, Ca, Ra, Ka, Da, Tha, Sa, Wa, La, Ma, Ga, Ba, Nga, Pa, Ja, Ya, Nya. Élingang like, share, and subscribe. Suksma.